Malaimani o sal, pogwi manglak bono, kanrwmani o khum, muitu narwknai bono. Malaimani o salno pogwi manglak bono, kanrwmani o khumno muitu narwknai bono. Kwnwi chwng kha baksa khe, tonglaimani thansa khe. Kwnwi chwng kha baksa khe, tonglaimani thansa khe, pogwi manglak taile bono. Malaimani o sal, pogwi manglak bono, kanrwmani o khum, muitu narwknai bono. Malaimani o salno pogwi manglak bono, kanrwmani o khumno muitu narwknai bono. Kwnwi kha baksani swmai thangglak bole kwmai, mukumu narwknai chwngle khabai khamalaila. Kwnwi kha baksani swmai thangglak bole kwmai, mukumu narwknai chwngle khabai khamalaila. Hamjakma kaisa chwngno muani rwkha, achai phai o hao nini ani bagwi. Hamjakma kaisa chwngno muani rwkha, achai phai o hao nini ani bagwi. Malaimani o sal, pogwi manglak bono, kanrwmani o khum, muitu narwknai bono. Swkang thangbo ang nwng kaham tongdi saichung khe, pogwi manglak taile tonglai phaima kwnwi khe. Tamo khai tong bo? Bo India Army. Bisi bwswk khai khe India Army o bo? 28 bosor khai kha. Para khe boro? Para hwnkhe Mongolia para. Bo jaga no? Abo Khumulwng ADC. Tabuk bo jaga phai tong? Tabuk boro Border Guard Agartala. Tamo mung? Ha? Bini mung tamo? Lolit Debbarma. Bisi bwswk khai khna bo? 28 bosor. 28 bosor khai tabuk nok kiphilwi tong ta. Bahai ma tong nini bwkha rok? Tongthok bai. Nwng khe bini? Ang bini phiyung, bini boini. Abo nok naisik laijak, koito sok paijak rok? Naisik laijak. Koito sok paijak? 5ta samani kisa late wngkha. Hwnkhe tai 6ta rogo phano kwlai. 6ta rogo sok paijak. 28 bosor pura complete khai. Oro sabo sabo phai tongo? Oro tongo, bai tongo, hwnkhe ani mwnaisong tongo, Sarsidi bini mwnai kusu, hwnkhe baini sajla Bohor song tongo, tai bini suk rok tongo, tai yakni song rok tongo. Hambai. Tamo khai tong? Artillery. Bo jaga ni khai tong bo tabuk? Bo tabuk koni phaio. Koni. Pune. Pune. Pune ni direct Pune headquarter. Pune headquarter ni. Bahai ma tong nini bwkha rok, tong nini bwkha? Ani buphayung bo chwrai chikon sao khe chakri thangmani. Haiphano bo aswk 27 bosor chakri khlaiwi tini sok painani bagwi ang tongthokjago, belai khatungo. Tamokhe bono Isor kaham kwrwng khe, Kaitor kaham kwrwng khe tubumani bagwi chwng bono lamsogwi tongbai. Abo naisinglaijak no? Naisingwi tonglai chwng bono. Belai khe hamjago chwng. Bo aswk kaham khe sok paimani bagwi. Haiphano sok paiya ko naisingwi tongo. Naisingwi tongo. Tei srapsa khe sok painai. Tei srapsa khe sok painai. Para khe borok de? Ang buphayungni para de. Iko Khumulwngo, Mongolia para. Radhapur. Bo wngkha ani buai kusu. Habo? Tabuk je army khainai ta. Chwng bono bo tini retire, bini pura service bai bo retire phai tongo. Chwng bono receive khlaina bai chwng oro phailaijak. Bono naisingbai tongo chwng tolo khai. Khoroksa borok aswk 27 bosor wngkha khe receive phai tongo. Bahai ma tong bwkha rok phano. Abo to kaham khobor no, mane chwngbo bono naising tongma bagwi chwng khub khatung khaja, bobo kaham kwrwng khaiwi aswk kosto ni bisingtwi phano bini service no bo kaham khe soi aswk jat kaisa kiphilwi phaima bikha. Abo chwng sobse success hinwi chwng uansukgo. Khwnamani nwngbo khoroksa omo haino khai tong hwnwi khwnamani. Nini khe tei bwswk rok tongkha ba paimani kasa tong hai. Ang bo khoroksa CRPF bo khai tongo ang khe. Ani bo service khe tongkho tai ani khe tongkho 42 o kwlaio ang khe, 2042 o kwlaio. Tong phai tei 18 19 bosor moto chakri. Bom hai phuji, bom hai, bom hai, aro kosto rok, bom hai. Chakri jibono to, puji jibono to, kun jora suk, kuno jora duk, abo to mix no. Hai phano first no chwng overcome ma khaio, mane joto jinis no chwng si bo siya bo, mane jani je duty tei kortobyo hisabe chwng abono overcome khai ma choli tei ko. Obo hai. Ar aro bini tongmung no sogwi kaham kaham khe nok rok, muitu rok tongma hin bom hai rok bwkha rok. Nok rok to muitu mano. Abono bahai khe manage khai norok? Iko manage hai kheno khlailai ma tong tei ko, somoi nasigwi. Karon poribaro je nangmani onusare amno nasigwi ni iko bwkhano chwng satisfy ma khaio hai se. Chakri jibono bo. Ar nwng khe bini tamo kwlai? Ang khe bini buai kwlai kha ta, banajwkni bwsai kwlai kha. Nasinglai tong. Ani dara kusu. Tamo khaimani, bo khe tamo khaimani? Bo khe army khaio. Army phano artillery ta. Khe tini khe bini tamo bo bini chakri ni, mane, sebuk bai bo tini retire khai tong ta. Bisi bwswk? Bo 28 year rok kakhana. 28 year. Tini hingke bo pension o kisa bo hai ta. Nok tamo nasinglaijak. Ani bwkha rok bahai ma tongkha aswk 27 bosor. Bwkha to tamo hwnwi sanai aswk bosor bo chwng bai hakchal tei aswk kosto hai bo. Aboni bisingo bo tei kaham khe bo kuno aswk bisi tongwi mani yagulo bo, bo kuno jaga phano bini sak rok hamya wngyawi kaham khe phai manmani bagwi, mane, tahne bwkhao kaisa tongthokjak no, mane, tei Kaitorno bo hambai ma rwo, aswk bisi bono kaham khe tini kaisa kiphilwi tubui phaimani bagwi. Mung khe tamo bini? Bono to Lalit Mohan Debbarma hwno. Mohan Debbarma, real name? Lalit Mohan. Indian Army o khai tongkha, tini khe khai tongkha. Para khe borok khe? Para chini iko Khumulwngo no ta. Khumulwngo. Mongolia para. Tini nogo 28 bosor. Boro boro jaga last posting? Thangma hwnkhe 12 ta jaga ang tong phaikha. Puila posting e Hyderabad o training khaiman pore Dehradun, Dehradun pore khe Kargil, Kargil ni pore khe Assam, Assam ni pore khe Assam Haflong o tongkha. Erpore aroni pore khe teisa Jammu Kashmir teisa Samba, Samba ni pore khe teisa Ranchi, Ranchi ni pore khe teisa center Hyderabad tongkha. Erpore khe teisa J&K Akhnoor, erpore khe tabuk Jodhpur, Jodhpur ni pore khe Ladakh o thangwi tabuk phaikha. Mane tamo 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 khe habwi mani prothom bo bisio habwi mani? Oh, 96. 96. 96. Bwswk rok bom hai rank mo phaikha na? Oh, ang subedar rank o phaikha ta, subedar. Amara hapro khe bom hai? Hapro khe sipai tongma ta. Sipai tongma. Bwswk bisi bwswk khaikha ma kwlai kha? 28 bosor. 28 bosor. Mane nwng mung khe tamo? Ani Lalit Debbarma. Amane hai, omo hai mungsaswk juddo muddo horo ma tongma. Oh, Kargil o. Kargil. Ang phuru khe ma thangkha aro. Bo bisio amo? Abo 99 o. 99 o. Bo hai ma tong aphuru nini khoro. Tamo tamo bui joto dol hwnkhe ba niji ma thanai bwla abo hukum kebo ni abo to ukui maya bwla. Bo hai kosto rok mano. Kosto rok ba, ha? Kosto ba abo kosto khaikhe se phol manai, abo kosto sara borok nai. Kosto khaina nango jotono. Kosto sara ba borok na sa. En bwsa bwtwi rok le khorok bwswk? Oh, ani bwsa ko khoroktham ta. Chala. Omo khe Priscilla, omo khe Sairina. Okra, omo okra. Paithak nini posting khe bo jaga? Ani posting tabuk Ladakh ni phaio ang. Ladakh ni, Ladakh o paithak wngkha ta. Paithak, Nurla. Nini mung khe tamo? Ani Lalit Debbarma. Lalit Debbarma. Para khe? Para khe Khumulwng Mongolia para. Subedar Lalit Mohan Debbarma. Subedar. O swkang thangbo ang nwng kaham tongdi saichung khe, pogwi man glak tei tonglai phaima kwnwi khe. Hamjakma kaisa chwngno muani rwkha, achai phaiwi o hao nini ani bagwi. Hamjakma kaisa chwngno muani rwkha, achai phaiwi o hao nini ani bagwi. Malaimani o salno pogwi man glak bono, kanrimani o khumno muitu narwkno bono. Malaimani o salno pogwi man glak bono, kanrimani o khumno muitu narwkno bono. Kwnwi chwng kha baksa khe tonglaimani thansa khe. Kwnwi chwng kha baksa khe tonglaimani thansa khe. Pogwi man glak kaile bono. Malaimani o sal pogwi man glak bono. Kanrimani o khum muitu narwkno bono. Malaimani o sal. Nini nokni borok saini hai, 28 bosor pore, 28 bosor ya, mane chakri pai nogo kiphilmani jorao nini bwkharok bahai ma tongo tei sakha. Hambai ma rwo Kaitorno, tei nokni joto takhuk borokno hambai ma rwo jotono, tei Kaitorni jari bo kaham kwrwng khe sokphaikha, bono bo hambai, tei jotono no nogo lamsoknairokno bo hambai, tei Kaitor chwngno amswk khe aswk chwngno phan rwi tongma bai chwng tini kaham kwrwng khe bono lamsogwi mankha jotono. Belai kheno hambai. Ar nini loge song chwkhum kwrwi song nwng saichung bwsa bwtwi rok khoroknwi khoroktham wngkha. Pho bahai khe nwng nukhung choli se tong? Chwng to Kaitorno manjak ba, chwng jora jora o dukho kwlai tong phano, kosto kwlai tong phano chwng Kaitor bai kwrwngwi tongma ba chwng tei kisa sak soiwi chwng bujiwi tongmani. Hwnkhe bini bagwi bo chwng daily surimung narwgo, mane bono kha borsa khe tongnani bagwi. Ani bwsarok khe khorok bwswk? Ani bwsa khe bwrwi rok mangkwtham, hwnkhe okra ta 11 no, kwchak hwnkhe class 9 o, hwnkhe kusum hwnkhe KG 2 o. Abo no nok saichung no nai khna bwle. Auxiliary school o porio, hwnkhe busy phano, jesa busy phano ang bono sahoya tei ko. Hwnkhe bo bai chakri o kosto bwle, busy bwle. Aboni bagwi chwng kene khe aswk kosto ni dukho ni share khaiya tei ko. Bisi bwswk kheno kaijak mani? Bo khe to kwchar kwcharo bosoro waini rok suti phai thango. No, kaijakma je bisi bwswk? Kaijakmani bisi de. Yarok bung hai khe tongkha, bahai khe spend khai khe aswk sal. Bosoro bo to waini se. Bung hai khe manage khai tong. Ang to town no yang nogo bara tongo, to chwrai. Agi khai to logi tong ya, kota rogo. Aphuru to bo logi tongo, logi mano. Tei jokhon tei yang ko, hwnkhe to yang bara rok ma tong hwnkha ba. Kisa iko saichung manage khainani iko. Abo hai kisa muskil wngkha. Tabuk bahai ma tongkha, tabuk to already tei thuk thangliya. Tabuk khai to kisa kono, mane, kisa, mane, poja helengma hai no ma tongo. Tei khoroksa kha srangma hai no ma tongo. Ta khe iko kwnwi kaisa hinwi chongwi ma ba. Kwnwi manage khai manani hai ma tongo ta, jeswk phano. Okay. Jala baireo chakri khlai tini retire wngwi phaikha. Bahai ma tongkha nini bwkha rok? Tabuk ba bwkha ba, bo aro thang tongwi phuru bo, tabuk bo daily horni 3ta khe ani sori mankha. Ang sajla swngcharo ri rohormani Kaitor, bo rwui se chwng mano. Abo daily no ani mokol ni nwng ukolok bwskang twi duli tongdi. Nini sajla ani sajla ya. Nini yago se nini chini langma, ani sajla langma hwnwi ang surio ta. Daily no bo muitu ma phaio. Daily ma surio. Tai bwsarokni bagwi bo jotono, surokni bagwi bo jotono ang abo 3ta tangka nang sichaui. Abo tokla bo khopsa, tokla bo khopsa koisingnai ang surima ba susi. Aswk kwbang ta sita, chot chot khe sai thai. Bo sondo o thangmani nini boyos lo bwswk kha nini? Ani da. Boyos to chwng to agi saimaya ba ta ba 80 ni bisi thangkha agi da. 82 rok thangkha na. Bo wansugwi de man nang kwthang tongwi bo, kwthang tongphuru no nini bwsa chakri khlai, chakri pai phainai hinwi nang wansukma rok. Amo to wansuk phano Kaitorni isab le hai. Ang tabuk wansugwi tong phano Kaitorni mohima se siya. Bang kisi yaphar ta. Nono ang bebak yapharo. Age chakri rok bo joining khaina thangphuru khe bung hai ma tongwi bwkha. Bo chakri join rwna thangphuru puila thangwi. IAS ni soi twlangjak yangwi phirok phaikha. Phirok phaikha hwnkhe horki o achuk bo phaikha khe manwi phaikha bo lama o. Hwnkhe hai ani phulang sok phaikha bwla se. Hwnkhe chawi nwngwi ya koi khe hochak thokhe phung hai khe ta thangsidi babu. Hwnkhe ani ang phayung phai kutuk phaikha. Nwng ani ang sajla, niko ani ama ano chakri hoya, nwng tamo mana khai. Hwnkhe ang bai tongwi thang. Thik bo ogo tongphuru ang tal kaima tongo, bo agono achaio. O tal bo, bo thango, 18 bosor kao, tal bo buar baro ani hisab tongo. Thangphuru? Tiger rok bon khaiya da. Bo thangmani taini, Tiger rok 7 din bon khaikha. Aswk ani mom mung to thang ta. Tamo bahai ma tong sani last. Sabai bo tongthok ta, bo sabai, sukbai, sabai, sabai. Khaina thaksani swkang ba khlaimani swkang chwng Kaitorno hambai nai tong ni chini mwnai bwsano train, rail jola thangwi, train station jola thangwi nogo tubulaikha, tabuk chwng nogo sokphaikha, hwnkhe tabuk chwng Bible kaisa porinai. Chwng hambai rwnai, surilai khe chwng Kaitorno hambai rwnai. Chwng oro elembago nugo, oro chwng nugo Johonno, 1 Johonno. Khajani takhurok phaidi chwng kiching chwng hamjak laianw. Tamni hwnba hamjakma abo Kaitorni aroni se. Hamjaknai borok bo Kaitorni bwsa, bo Kaitorno sinio. Hamjakya borok bo Kaitorno siniya, tamni hwnba Kaitor wngkha hamjakmung. Kaitor chwngno hamjakmano omo twi khe phunukha, bini songdari sajlani bisingtwi Chwng mwthangjakna twi khe Kaitor bono o swngcharo rohorkha. Hamjakma khe omo twi se, chwng Kaitorno hamjago a kok ya, bo se chwngno hamjago. Hakhe bini sajlano rohorwi chwngno sumsokni phiyogwi, phiyokna bagwi ratharwi barokjaknai bono rohorkha. Khajani takhurok, Kaitorno chwng aswk khe hamjakha hinkhe chwng kiching chwng hamjaklai thai. Waisa phano, khoroksa phano Kaitorno nuknai kwrwi kho. Chwng kiching chwng hamjaklai khe Kaitor chini bisingo tongo, phiya bo chwngno soi khe hamjago. Kaitor o kokthai chini bebakni bagwino hamari khlai thung. Chwng tini belai kheno tongthogo, chini bwsa bo 27 bosor army chakri khainai, bo tabuk nogo phai sokphaikha. Boni bagwi chwng belai kheno chini kwthang Kaitorno hambai, tei chini mwnai bwsano belai kheno Kaitorni bisingtwi chwng lamsogo, tei omo hai kheno chwng elembago nukmani je chwng tabuk phano chwng Kaitorno suri tongnai, lobwi tongnai, hai phano kebo chwng Kaitor bai malainai kwrwi, Kaitor nuknai kwrwi, hai phano oro sama hwnkhe norok kiching norok hamjaklai tongkha khai, norok kiching norok nakarlai tonglai khai, aro se Kaitorni hamjakma, Kaitorni hamari tongmani sao. Boni bagwino phaidi chwng o jorao o koktharni bisingtwi chwng Kaitorno kisasa hambai tongkhe surinai. Hambai.